Традыцыйна на дзявяты дзень пасля ўваскрэсення Хрыстова праваслаўныя вернікі ўзносяць малітвы пра тых, каго ўжо няма побач, і адпраўляюцца да месцаў іх пахаванняў. Прыбіраюць магілы, пакідаюць кветкі, запальваюць лампадкі. Ціха і спакойна, па-сямейнаму успамінаюць. Здесь покоятся родители моего мужа. Они очень много сделали. И память о них всегда-всегда живет в наших сердцах. На все праздники мы всегда здесь появляемся, мы их помним, мы любим, мы чтим память о них. И также воспитываем своего сына, что когда-то и нас не станет, чтобы он смотрел на наш пример и точно так же поступал. Сёлетні Вялікдзень для памерлых у сувязі з неспрыяльнай эпідсітуацыяй не сабраў тысячу людзей на могілках, як раней. Але духавенства, не парушаючы традыцыі, асвяшчае, крапляе святой вадой кожнае пахаванне. Нават калі імя ўжо сцерлася ці бадай што знікла і сама магіла. Мы молимся о них и разделяем в этой молитве радость о воскресшем Христе вместе с ними. Поэтому появилась традиция приходить на кладбище и над телом усопшего, над их могилами возглашать радостную победную весть о воскресении Христовом. И, соответственно, не только молимся об этих наших братьях и сестрах, отошедших к Господу, но также сами размышляем о жизни и смерти. Это тоже очень важно. Человеку вообще надо почаще думать о том, зачем он живет, как жизнь конечна, насколько она хрупка. Святары нагадваюць, галоўная сутнасць свята — маліць Бога аб супакоі душ памерлых. А вось трапеза на могілках не вітаецца, ды штучныя кветкі ўсё ж такі не пажаданы, бо гэта не экалагічна. Ганна Буйкевіч, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».